Witōmy wŏs wszyskich fest piyknie, witōmy wŏs w godnie świynta, w piyrsze świynto w szlagierach i wicach, a witajōm wŏs Martyna i Paweł. Witōmy piyknie. Dzisiej w takim nietypowym grōnie, bo dzisiej mōmy takie nietypowe szlagiery i wice świōnteczne. Bydzie dużo kolyndowaniŏ, bydzie dużo fajnego graniŏ, bydzie dużo gŏdki ô roztōmajtych geszynkach, bydymy sie gŏdać ô wusztlikach. Chociŏż wusztliki w zasadzie na Wilijŏ niy za bardzo, ale na piyrsze świynto już jak nojbardzij. Firma Berger nōm takie dobre przisłała. A ciebie przisłała schab, niy? Ja, w piyrsze świynto my mieli schab. Pyszny, pyszny schab ôd Bergera. No, polecōmy schab ôd Bergera i czŏrne kluski. Czŏrne kluski, co w bistro można dostać, chociŏż nojlepsze czŏrne kluski to kulo ciocia Anka. Nasza potka, ja, jakby sie fto pytoł. Pozdrawiamy, ciocia Anka. Jakby tak ciocia Anka poszła do bistro, to by tam jeszcze lepsze mieli wyroby, niy? A wiysz, czymu te kluski sōm czŏrne? Niy. Bo to na hołdzie kulajōm, wiysz, to mosz po tym czŏrne. Martyny, mojij siostry, znocie z Niedziele po naszymu. Wrōciła. Czymu wrōciła? Ô tym sie dowiecie w drugij czynści naszego programu, a raczyj sie dowiecie, czymu jij przed tym niy było. Na razie mōm nadzieja, żeście już pojedli makōwek, moczki, co tam fto jeszcze mo, kapusty, karpia, no, niektōrzy i pierogi. Siemieniotki. Pierogi to ja. Pierogi to co prawda niy ma ślōnski dani, ale dobre. Ale dobre i mōmy to fest radzi. Jak żeście już pojedli, jak żeście sie już siedli, jak żeście sie już dychli, byliście na pasterce w kościele, abo gdzie pōdziecie, abo niy pōdziecie, wszystko zależy ôd wŏs. Chociŏż tak po mojimu to żeście powinni iś, jakby tak prawie, bo wiycie, jak je. Po Bożemu. Wiadōmo jak je, niy wiadōmo jak bydzie, ale na razie mōmy fajny kōncert do wŏs. Tyn piykny kōncert przisłoł nōm zespōł Szlagier Maszyna, je to richtig fajny, świōnteczny kōncert. Tōż terŏzki bydziecie mieli ôkazjŏ ôbejrzeć tyn piykny kōncert w wykonaniu zespołu Szlagier Maszyna. Jŏ go jeszcze niy widziała, tyż se pooglōndōm, tak że ôglōndejmy razym. No to już być cicho i zaglōndōmy. Cicha noc, święta noc, wszystko śpi, a to li czuwa Józef i Maryja. Niech więc boska ich dziecina w błogim pokoju śpi, w błogim pokoju śpi. Cicha noc, święta noc, Tobie cześć chcemy nieść, boś pastuszkom oznajmiony przez anielskie Alleluja. Jezu, witamy Cię. Jezu, witamy Cię. Cicha narodził się. Hej, w dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego, wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolęda, kolęda. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy. Hej, kolęda, kolęda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pacholątko. Pasterze śpiewają, na multankach grają. Hej, kolęda, kolęda. Pasterze śpiewają, na multankach grają. Hej, kolęda, kolęda. Skoro pastuszkowie o tym usłyszeli, zaraz do Betlejem czem prędzej bieżeli. Witając dzieciątko małe, pacholątko, hej, kolęda, kolęda. Witając dzieciątko małe, pacholątko, hej, kolęda, kolęda. Kuba nieboraczek nierychło przybieżał, spieszno bardzo było, wszystkiego odbieżał. Panu nie miał co dać, kazali mu śpiewać: hej, kolęda, kolęda. Panu nie miał co dać, kazali mu śpiewać: hej, kolęda, kolęda. Dobył tak wdzięcznego głosu baraniego, że się Józef stary przestraszył od niego. Już uciekać myśli, ale drudzy przyszli. Hej, kolęda, kolęda. Już uciekać myśli, ale drudzy przyszli. Hej, kolęda, kolęda. O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mym. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Prowadź mnie do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Nie ma go już w stajence, nie ma go już w żłobie. Gdzież pójdziemy, Chrystusie, pokłonić się Tobie? Pójdziemy upaść na twarz przed Twoje ołtarze i w serce, duszę, ciało poniesiem Ci w darze. Pójdziemy upaść na twarz przed Twoje ołtarze i w serce, duszę, ciało poniesiem Ci w darze. Czy zamieszkasz w mym sercu, Zbawco mój i Panie, gdzie nędzniejsze niż w stajni znajdziesz tam posłanie. Ulituj się nade mną, nad stworzeniem Twoim, jakoś stajnią nie wzgardził, nie gardź sercem moim. Ulituj się nade mną, nad stworzeniem Twoim, jakoś stajnią nie wzgardził, nie gardź sercem moim. Mizerna, cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą, z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światłość światłości, Bóg człowiek tu wcielony. I oto mnodzy ludzie ubodzy, radzi oglądać Pana, pełni natchnienia, pewni zbawienia, upadli na kolana. Długo czekali, długo wzdychali, aż niebo rozgorzało. Piekło zawarte, niebo otwarte, Słowo się ciałem stało. Hej, ludzie prości, Bóg z nami gości, skończony czas niedoli. On daje siebie, chwała na niebie, mir ludziom dobrej woli. On daje siebie, chwała na niebie, mir ludziom dobrej woli. Byś nam pociechą na tym świecie, zmruż oczęta swoje, tyż serce moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, tyż serce moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Wznieś rączkę swoją, błogosław nam. Całe swe życie dziś Tobie dam. Zmruż oczęta swoje, tyż serce moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Zmruż oczęta swoje, tyż serce moje, modlitwa moja niech uśpi Cię. Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem tak jemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewiczu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Li, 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 laj, Sypcie się z nieba, śliczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli Dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany. Wiele tysięcy lat wyglądany. Na Ciebie króle, prorocy czekali, a Tyś w tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana. A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina. Chleba i wina. Z narodzenia Pana dzień dziś wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzy, co paśli pod porem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie pasterzy, co paśli pod porem woły. Wypada wśród nocy ogień z obłoku, dumają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, skąd ta łuna bije tak miła oku. Ale gdy anielskie głosy słyszeli, zaraz do Betlejem prosto bieżeli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co z sobą wzięli. Hej! Hej! Odchodzą z Betlejem pełni wesela, że już Bóg wysłuchał próśb Izraela. Gdy tej nocy to widzieli, co prorocy widzieć chcieli, w ciele ludzkim Boga i Zbawiciela. Gdy tej nocy to widzieli, co prorocy widzieć chcieli, w ciele ludzkim Boga i Zbawiciela. I my z pastuszkami dziś się radujmy. Chwałę z aniołami wraz wyśpiewujmy. Bo ten Jezus z nieba dany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy. Bo ten Jezus z nieba dany weźmie nas między niebiany, tylko Go z całego serca miłujmy. Hej! Pōł godziny fajnyj muzyki za nami. Podobało ci sie? Bardzo. Widzisz? Fest piykne to było. To dobrze, żeś przyszła do szlagierōw i wicōw. Bardzo sie ciesza. My jeszcze musimy pedzieć, czemuś ty przyszła do szlagierōw i wicōw, abo czemu cie niy było, ale to za chwila. A to za chwila. Ja. Nojpierw pogodōmy ô tym, co my warzyli na świynta. Wiysz co, niy, piyrsze sie ôbejrzymy jeszcze jedna kolynda. Mariusz Kalaga przyrychtowoł piyknõ kolynda ô tym, co godoł anioł pasterzōm. Lubisz ta kolynda? Ja fest uwielbiam. No to anioł pasterzōm mówił, a ô tym, co mówił, śpiywo Mariusz Kalaga. Anioł pasterzōm mówił: Chrystus sie wam narodził w Betlejem, niy bardzo podłym mieście. Narodził sie w ubōstwie Pan wszego stworzenia. Betlejem, niy bardzo podłym mieście, narodził sie w ubōstwie Pan wszego stworzenia. Chcōm sie dowiedzieć tego, poselstwa Betlejem skwapliwie znaleźli Dziecię w żłobie. Maryję z Józefem bieżeli do Betlejem skwapliwie. Znaleźli Dziecię w żłobie. Maryję z Józefem. Taki Pan chwały wielkiej uniżył się wysoki, pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego. Pan wszego stworzenia pałacu kosztownego żadnego nie miał zbudowanego. Pan wszego stworzenia. Bogu bądź cześć i chwała, która by nie ustała, jak Ojcu, tak i Jego Synowi, i Świętemu Duchowi, w Trójcy jedynemu. Jak Ojcu, tak i Jego Synowi, i Świętemu Duchowi, w Trójcy jedynemu. I mōmy prziczyna przi nos, czamu Martyna Piyrsze zniknęła z Niedzieli po naszymu, a terozki prziszła do szlagierōw i wicōw. No właśnie, to je nasze małe dzieciōntko. Ja, to je nasz mały Józio, co już mo pōł roku. Już mo pōł roku i terozki mo piyrsze godni świynta, piyrsze dzieciōntko do niego prziszło. Dzieciōntko do dzieciōntka. Dzieciōntko prziszło do dzieciōntka. Józek już je pomału rōżne rzeczy. Nie takie pomału. Kotlety, no, rolady. Ja. I czŏrne kluski. I czŏrne kluski. Jakbyście sie chcieli spytać, wiela dokładnie mo, to wōm powiym, że mo 6 miesiyncy i 3 dni. Ja. 6 miesiyncy i 3 dni mo nasz mały Józek i terozki specjalnie do niego zaśpiywōmy sie coś rychtyk, rychtyk piyknego, rychtyk piykno kolynda na te piyrsze ôd niego świynta. Lulejże, Jezuniu, moja perełko, lulej ulubione, świata kwiateczku. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulaj, ulubione me pieścidełko. Mieli my godać ô warzyniu, bo my godali, niy, że Józek już je rolady, kluski i modro kapusta. Ja. Ja. Coś ta warzyła dobrego na świynta? Bo jŏ tak godōm niy przez to, żeby sie dowiedzieć, co fto mŏ w dōma, no żebyście wy tyż mieli jakoś inspiracyjõ. Czymu? Bo kożdy wiy, że na Ślōnsku niy ino sōm ludzie, kerzy sie sam urodzili, ale i tacy, kerzy przijechali. I jakby tak fto niy wiedzioł, jak wyglōndajōm tradycyje na Gōrnym Ślōnsku, to my wōm terŏzki troszka poopowiadōmy. Ja. Godej. Jŏ warzyła makōwki, moje ulubione. A jŏ chlyb upiek. No, dyć wiym, i to niy ma wic, i to niy ma wic, bo byście mogli pedzieć, je, ci mieli bogate świynta, niy, chlyb dostali. Ale kejsik na Ślōnsku, suchejcie, niy było ôpłatka. I to jeszcze cołkiym niydŏwno niy było tego ôpłatka. W 70. latach jeszcze w niykerych chałupach niy było. No, ale już sie pojawiōł powoli. I wcześnij bōł chlyb, sie łōmano chlebym. No i mōj brat cudowny mie upiekł. Jeszcze rŏz to powiydz. Mōj brat. Mōj brat cudowny. Jeszcze rŏz. Mōj brat cudowny, nojcudowniejszy na cołkym świecie. Lepij? Ja. Upiekł nōm chlyb. Pyszny chlyb nōm mōj brat piecze. Ty byś mōg sie tym zajōńć tak zawodowo, wiysz? Ja, wiysz co, jak tyś to tak powtarzała, to mie sie wic spōmnioł. Chłop dzwōni do straży pożarnyj i godo: „Halo, jest to straż pożarna?” „Tak, słucham.” „Wiecie co? Coś gore w centrum miasta.” A tyn dyżurny mu godo: „Urząd skarbowy gore.” „Aha, to wy już o tym wiecie.” „Ja, wiymy, już tam pojechały te zastympy, już to gaszōm.” Dobra, ôdłożył słuchawka, 3 minuty mijajōm. Tyn zaś dzwōni: „Halo, straż pożarna?” Tyn dyżurny godo: „Ja.” „Wiecie co? Coś gore w centrum miasta.” Tyn dyżurny godo: „Ja, urząd skarbowy gore, my już to wiymy, my to tam już ôpanowujymy, już tam pojechały wozy bojowe.” „Dobra, dziękuję.” Ôdłożył słuchawka, 3 minuty mijajōm, zaś tyn sōm chłop dzwōni do: „Halo, wie pan co?” Tyn dyżurny godo: „Słucham.” „W centrum miasta coś gore”, a tyn dyżurny godo: „Panie, wiym, urząd skarbowy gore, czamu pan sztyjc dzwōni?” A chłop godo: „Bo tego sie tak fajnie słucho.” To godej, mōj brat cudowny. Nojcudowniejszy, ja, to już my ustalili. Nojcudowniejszy mōj brat, jedyny na świecie, upiekł nōm chleb. Pyszny chleb, mōgłbyś zostać piekorzym. Ja. Jak niy byda już prezentowoł szlagierōw i historyje Ślōnska, to byda za piekorza. Już jakby fto chcioł, to bydymy piec. No ale czekej, bo my godali, że jo makōwki, ty chleb, ale jo jeszcze moczka. Nasza mama zrobiła nōm karpia, ja. Ja. I to tyż je tako tradycyjo, ô kerej niy kożdy wiy, że przed wojnōm na Ślōnsku jadło sie karpia i śledzia. Tyn karp to w zasadzie przyszoł bardzij z południa, bardzij ôd Ślōnska austriackigo, bardzij ôd strōny Czechowic czy Cieszyna, bo w Austrii przikładowo tyż jedzōm karpia, ale że karp bōł takōm bogatszōm rybōm, no to w tych biedniyjszych chałupach jedli ślezie i to jeszcze spōminała naszo starka świyntej pamiyńci. A jak fto już bōł bogatszy, to jŏd karpia, no terŏzki już je taki dobrobyt, że już sie ino karpia je, chociŏż w niykerych chałupach jeszcze te śledzie sie pojawiajōm. Ale jak wiysz, nojlepsze śledzie były przed wojnōm. Nojlepsze śledzie były przed wojnōm, tak jak nojlepsze karpie. Przed wojnōm tyż bardzo piyknie śpiywali i my sie tyż terŏzki coś pośpiywōmy. No dobra, to niy bydzie przedwojynno pieśniczka, ale tyż fajno. Ja. Lecą z nieba białe iskierki, zarosło tulą ziemi szmat. Każdy płatek taki niewielki potrafi przykryć ten świat. Choć on traci swoje kolory, czasem zamiecie i hulo wiatr. Mróz na oknach maluje wzory, to z zimą grzech je za pan brat. Sypie śnieg, sypie śnieg, wkoło roztaczo srebrny blask. Jakby dziś, jakby dziś z nieba zleciało milion gwiazd. Sypie śnieg, sypie śnieg, białą kołderką przykrył świat. Mależ czas, mależ czas pięknie ozdobił jedna z kart. Lecą z nieba białe iskierki, zarosło tulą ziemi szmat, a pod nimi sosny i świerki czekają na wiosny znak. Chociaż człowiek ma swe humory, coś go zaboli i zdrowia brak. Mróz na oknach maluje wzory, to z zimą grzech je za pan brat. Sypie śnieg, sypie śnieg, wkoło roztaczo srebrny blask. Jakby dziś, jakby dziś z nieba zleciało milion gwiazd. Sypie śnieg, sypie śnieg, białą kołderką przykrył świat. Mależ czas, mależ czas pięknie ozdobił jedna z kart. Sypie śnieg. Piykny czas, piyknie sie śpiywo przi choince, kolyndy, my tyż zawdy kolyndujymy. Ja. A wiysz, skōnd sie wziyna choinka? Czyli Christbaum? No, kojarzy mi się, ale mógłbyś mi jeszcze przypomnieć. To ôd razu godōm. Do Ślōnzokōw i do Ślōnzokōw inaczyj, bo niy wszyscy wiedzōm, że na choinka idzie pedzieć choinka, idzie pedzieć Christbaum i idzie pedzieć goik. Czamu Christbaum? No bo to z niymieckigo Christbaum, czyli drzewko chrystusowe, bożonarodzyniowe, bo tyż tam z Niymiec prziwyndrowała do nos ta tradycyjŏ. Skōnd ôna sie wziyna w Niymcach? Już godōm. Downo, downo, downo tymu. Jak jeszcze Europa była pogańsko, to były świynte Gaje. Ja. To wiym. I tam lotali w skórzanych galotkach, niy, tymi skōrami nakryci, świecili. I były, Ôgnisko było. Ôgnisko było, były świynte gaje. Jak prziszło chrześcijaństwo, to ôczywiście te świynte gaje abo pościnali, abo budowali tam kościoły. Taki przipadek bōł w Rybniku na Kympie. Prawdopodobnie tam była pogańsko gōntyna, czyli świątynia. No ale w niykerych miyjscach te gaje ôstały. Na przikład w Lotaryngii, na pograniczu niymiecko-francuskim. No i tam te farorze, no niy były z tego tak fest aż zadowolōne, ale pedzieli: „Dobra, jak już musicie mieć tyn goik świynty, to zrobiymy z tego tak na Boże Narodzyni coś fajnego, to sie to strōjcie jako symbol nowego życia i symbol Bożego Narodzynia”. No i tak to tam kajś przetrwało. Jak wojska napoleōńskie maszerowały w roku 1812, 13, 14 w strōna Rosji, to ta tradycja przeniknęła do Niymiec, no i potym z Niymiec prziszła tu bardzij ku nōm, chociaż my faktycznie wtedy byli Niymcy, wiync aż tak daleko niy musiała wyndrować. Powyndrowała tyż na połednie do południowych krajōw niymieckich, czyli do Austrii, no i potym tak sie rozszerzyła aż na cołko Europa i bez tōż dzisiej glaskugle, czyli bōmbki, możymy sie wieszać na Christbaumie, Ja. czyli na choince, czyli na goiku. No tyn goik to je właśnie pozostałość tego świyntego gaju, kajś tam tysiōnce lot tymu, co bōł świynty Ale je gaj. to piykno tradycja. Piykno. A terozki bydzie coś, co może sie wōm zdać niypiykne. To sie może kōmuś wydować szpetne, ale to niy ma szpetne. Na Ślōnsku sōm taki nazwiska Hajoczek, nawet czasym zamiast A je U, ale to sie niy wziyło ôd niczego szpetnego, ani ôd haje, ani ôd czegoś inkszego. No to sie wziyło właśnie ôd tego świyntego gaju. Bo gaj, czyli goik, czyli choik, bo sie te G zmiyniło na H, ôznaczo choinka. I jak ftoś hodowoł te goiki czy te choiki, to mu zrobili choiczek abo hajoczek, abo jeszcze jakoś inakszyj. To niy ma niy wiedziała. To niy ma nic szpetnego. No, to ôznaczo kogoś, fto kajś tam te choinki mioł, przikładowo mioł ich za tela i przedowoł na torgu w Rybniku, abo w Wodzisławiu, abo w Mikołowie. Chociaż w Mikołowie przeważnie kozy sprzedowali, nawet sie pieśniczka ôstała: „W Mikołowie na jarmarku kupili my koza”. Ja. A terozki śpiywka niy ô kozie, ino właśnie ô choince sie pozaglōndōmy. Choinko ma, choinko ma, w zielonym rosłaś lesie. Gałęzie twoje targał wiatr, bo wrogim się wydawał świat. Choinko ma, choinko ma, któż do nas cię przyniesie? Choinko ma, choinko ma, już jesteś razem z nami. Ze złotą gwiazdą pięknie śnisz, ubrana w bombki dumnie tkwisz. Choinko ma, choinko ma, ty sypiesz prezentami. Choinko ma, choinko ma, utwórzmy wielkie koło i zaśpiewajmy kolęd moc, w tę wigilijną świętą noc. Choinko ma, choinko ma, u świat nam jest wesoło. Choinko ma, choinko ma, tyś naszym przyjacielem. Twój widok daje radość nam, przy tobie nikt już nie jest sam. Choinko ma, choinko ma, przynosisz z sobą wiele. Pomału wieczōr, piyrsze świynto sie kōńczy, no ale jeszcze Drugie jeszcze jest przed nami. Drugie świynto, ja, a potym Sylwester, Nowy Rok, Trzech Krōli, sie kōńczōm. A makōwki sie kōńczōm, właśnie. Jo mōm takõ teoryjõ, że makōwki to je jedyna potrawa, co sie niy poradzi zepsuć. Ja? No, niy zdōnży. Aha, no właśnie, wiync tych makōwek brakuje. No, ale makōwki dorobiymy, to niy ma problemu. Dobra, no właśnie, dorobiymy. Godej, jak to sie robi, bo może fto niy wiy. A jak fto wiy, to sie dowiy jeszcze roz. No, jo robia tak. Mak gotujã w mlyku. Właśnie, w mlyku. A propos, bo niykerzy warzōm na wodzie. Jŏ wolã na mlyku. Jŏ tyż wolã na mlyku. Takie to je pełniyjsze z tym. Ale to niy je wszysko. Jak mlyko, ale czekej, bo jŏ muszã coś pedzieć. Ty ino gŏdŏsz. Mlyko, bo jŏ mōm tela do powiedzyniŏ. Mlyko kōniecznie swojski. I my sōm właśnie, bo zapōmnioł pedzieć, w restauracyji Brawita w Rybniku i sam majōm swojski wyroby ze swojskigo mlyka ôd gospodŏrza. Na przikłŏd swojskie lody, a jakie pyszne. To richtig je coś fajnego. I my właśnie na tym mlyku warzymy te makōwki. Ôd Witōw. Pozdrawiomy i dziynkujemë. Dobra, gŏdōmy, no. Ja. Warzysz te Mak w mlyku, to już wiymy. Ja. Kōniecznie je potrzebnŏ bułka kanapkowa. Czyli żymła. Niykerzy biorōm chałka, ale to je potym trochã za słodkie. Trochã słodkie. No. Ale może być. Ja. No i Ale my bierymy żymła. Orzechy i migdały. Ja, czyli bakalie. No niy wszyjske. Niykerzy lubiōm tyż z rodzynkami. Jŏ niy je fanym rodzynek, tak że u nas bez rodzynek. No i bierymy tyn mak z tymi bakaliami, nalewōmy porcyjŏ, przekłŏdōmy bułkōm, nalewōmy porcyjŏ, przekłŏdōmy żymłōm. Na zmiana. Żymła, bułka, żymła, bułka. Ja. I czasym mak. Bo żymła kupujymy ôd Pierchały, a po bułka jadymy do Sosnowca. Ja. No i co? I makōwki gotowe. No trzeba niby, trzeba poczekać, aż ostygnōm, ale co? Fto by to czekoł tak dugo? Na szczynście troszka przimroziło w połowie grudnia. No to może fto mioł taki bardzij wystudzōne to wszysko, to mu sie tam lepszy to warzyło. Zaglōndōmy na jakoś fajnŏ śpiywka świōntecznŏ. Ja. My sie za chwila bydymy makōwkami czynstować, wy sie tyż weźcie. Przymykam oczy, świecie uroczy. Me serce raduje się. Nieważne trudy, smutki i troski. Nasz Pan dziś narodził się. Chwalmy Pana, chwalmy Pana. Dźwięk dzwonów w sercach gra, bo Jezus, nasz maleńki, w miłość odmienił lęki. Chwalmy Pana, chwalmy Pana. Dźwięk dzwonów w sercach gra, bo Jezus, nasz maleńki, w miłość odmienił lęki. W biedzie i głodzie, trudzie i chłodzie, gdzie dziecię zrodziło się, by świat nasz zbawić, radość zostawić. Ach, Jezu, witamy Cię. Chwalmy Pana, chwalmy Pana. Dźwięk dzwonów w sercach gra, bo Jezus, nasz maleńki, w miłość odmienił lęki. Piykny je tyn świōnteczny czas. Piyrsze świynto uciekło, bo tak nōm tyn czas uciekło, ale jeszcze Ale jeszcze oczywiście drugie przed nami, to też życzymy wōm zdrowych, błogosławionych, spokojnych świąt w rodzinnym gronie, co byście jeszcze ten drugi dzień świąt wszyscy razem mogli spędzić. Tego wōm winszujymy w imiyniu cołkij ekipy naszego programu Szlagiery i Wice i listy szlagierōw po ślōnsku. Jutro ôczywiście świōnteczne wydanie naszyj listy szlagierōw po ślōnsku. Zapraszōmy wŏs fest piyknie. Jakby fto chcioł szlagiery ze sobōm zatrzimać, to ôczywiście może ich kupować, ale dziepro ôd wtorku, no bo szlagierowy sklep zawarty. Dzwōnić mogecie ôd wtorku ôd rana 789 099 111, 789 099 111, abo przijechać do szlagierowego szkolaka do Rybnika na ulica Kościelno 5. Ale sie niy starejcie, bo u nos na pewno szlagierōw niy braknie, tak jak padoł, jutro świōnteczne wydanie listy szlagierōw. No i ôczywiście same fajne programy w telewizji TVT. Bydźcie kōniecznie z nami, a za tydziyń to sie już bydymy widzieć w nowym roku. Trzimejcie sie, do zobaczynia. Wesołych świąt.